Мидхъуыддӕгты министрад хӕдтулгӕ скъӕрынӕн бардӕттӕг гӕххӕттытӕ исыны фӕлварӕнтӕм бахаста ивддзинӕдтӕ. Зӕгъӕм, паддзахадон автоинспекцийы фӕнд кӕнынц сӕрмагонд хыгъдӕй адӕймагӕн хӕдтулгӕ скъӕрынӕн ис ӕви нӕ бар, уый кӕм сбӕрӕг кодтой, ахӕм фӕлварӕн айсын. Уыцы хӕслӕвӕрд сӕ фылдӕрӕн сӕ бон сӕххӕст кӕнын нӕ вӕййы. Ныртӕккӕ цӕмӕй шофыры ӕвдисӕндар райсой, уый тыххӕй хъӕуы ӕртӕ экзамены раттын. Фыццаг теори компьютеры руаджы йӕ электрон хуызы раттынц. Дыккаг хӕдтулгӕйыл цӕуыны арӕхстдзинад. Саразынц автодромы ӕхгӕд фӕзы. Ӕртыккаг фӕлварӕн та шофыртӕ сӕ арӕхстдзинад февдисынц горӕты фӕндӕгтыл иннӕ машинӕты хсӕн. Ног закъоны куыд фӕбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй машинӕйыл цӕуыны фӕлварӕн фӕзыл шофыртӕ нал дӕтдзысты. Хӕдтулгӕйыл цӕуын зонын ӕви нӕ, уый та сбӕрӕг уыдзӕн фӕндагмӕ рахизыны размӕ.